Well, fastyr mie, she mish, Adrian Cain reesht, as va mee just goll dy loayrt beggan mychione kuse dy reddyn va shin jannoo yn çhiaghtin shoh ec y Vunscoill. Va mee loayrt mychione Papua Gini Noa, Papua New Guinea, myr sorçh dy buntoosh va shin jannoo ram. Yeah, v'eh feer vie. So, shoh brattagh Papua New Guinea, lesh cummal ny Bird of Paradise ayn. Shen feer jesh. As c'raad ta Papua Gini Noa? Nee'm just goll Papua New Guinea, er-lhiam's. Well, s'licklee dy vod oo fakin Papua New Guinea ayns shoh, t'eh twoaie jeh Austrail, as faggys da ny Solomon Islands, Ellanyn Solomon as Vanuatu, as va mee jannoo ec y Vunscoill shiaghtin shoh, va shin jeeaghyn er y caslys çheer, ta shen dy ghra y map. As feddyn magh c'raad va Papua New Guinea, as c'raad va boayl gollrish ny Ellanyn Solomon, Vanuatu, Fiji, yn Teelan Noa, Austrail. As va ny paitçhyn coontey ram jeh, er-lhiam's. Shoh caslys çheerey jeh Papua New Guinea eh hene. As ymmodee bleeantyn er dy henney, va mee cummal er y twoaie Papua New Guinea. Va mee cummal ayns boayl enmyssit, well, cha row mee cummal ayns Madang, shen sorçh dy yn ard-valley. But twoaie er y clyst ayns boayl enmyssit Malala. Foddee oo just fakin Malala er y caslys çheerey shoh. T'eh goll shaghey ellan feer vooar enmyssit Karkar, as t'eh er y clyst. Shoh mish, vel oo abyl dy akin mish, as yn vrastyl aym's ayns Malala, so va mee gobbraghey ec ard-scoill ayns shen. Shoh bunscoill er y clyst. So va shin loayrt ayns y vrastyl mychione bunscoillyn er y clyst ayns Papua New Guinea. Shoh ram paitçhyn va cummal er y clyst. Va cummal er y traie as yn fockle ayns Tok Pisin son yn traie, ta shen nambis. So, I gat au, you know, pikanini a stap long nambis. So ta ram paitçhyn ny pikanini er y traie y stap long nambis. Ayns shoh. Shoh yn traie faggys da raad va mee cummal, shen sorçh dy valley er y traie ayns shen. Va mee er baatey beg ec y traa shen. So ren mish ooilley ny photographyn shoh. As shoh daa hie. Kuse dy leih goll magh eeastagh. As va shin loayrt mychione c'red va sleih jannoo, you know, gobbraghey er y thalloo, goll magh er eeastagh. As mychione cre gollrish ve cummal er y crink, so va shoh balley beg er y crink ayns Papua New Guinea. Shoh mish reesht marish kuse dy phaitçhyn, ny pikanini ayns Tok Pisin, boayl elley, er ny sleityn. Cha nel faggys da'n traie. As shoh yn aght v'ad coagyrey. So reesht, va shin loayrt ayns y brastyl mychione yn bee ta sleih gee as yn aght t'ad coagyrey. As shoh jesh cliaghtey, ta shen dy ghra initiation ceremony, va paitçhyn jannoo tra v'ad mysh 13, 14, 15. Shoh feer symoil. Vel shiu abyl dy akin crackan, ta shen dy ghra skin yn dooinney shoh? As t'eh bit beg scarified, nagh vel, cha nel mee shickyr kys t'ou gra shen ayns Gaelg. As t'eh jeeaghyn bit beg gollrish crogeel ny crocodile, pukpuk ayns Tok Pisin. As va'n sleih shoh cummal faggys da boayl enmyssit yn Awin Sepik, awin feer vooar. Kuse dy leih ayns eaddagh tradishoonagh. Yeah, shen eh. Cha nel shen gollrish Perree Bane edyr. As wanim name belong you, name belong me, Adrian, shen Tok Pisin. So bee mayd jannoo yn çhiaghtin shoh ram Tok Pisin. Just geddyn ny paitçhyn gynsagh beggan mychione yn çhengey Tok Pisin. So va feer vie, er lhiam, son ny paitçhyn feddyn magh mychione buill elley, c'raad ta Papua New Guinea, bee t'ou geddyn ayns Papua New Guinea, cre gollrish ta cummal ayns shen. Va shin ooilley jannoo brattagh feer vooar jeh Papua New Guinea, as shiaghtin shoh, bee mayd gynsagh beggan Tok Pisin. Mie dy liooar, shen eh, va shiaghtin yindyssagh aym's ec y Vunscoill yn shiaghtin shoh, so tooilley yn shiaghtin shoh çheet. Ansherbee, shen eh.